kuturuk cempai mayole kaimani kumari sobai Oshkang pula no khabai lopsawi deputy CM sano yaparo hambai khabai lopsawi hambai Hotinini naithok panda songsamani bagai jadu Orang sakle hengkai borang ni bumungsi Jadu hengkai bo boilok manisi Tamo kok thai bai lom nani engke Khasuk sa deputy CM sarno Khung ni kok thai si paye thangbo Anile lop sawoy hambai re mabe khabanyo lop sa sino deputy CM sarno hona sini odi prasa dopano hamzagai Rangchang ni Michael kibi kabui Odopani samung tangnani bagai O jadu Orang sa jadu Jadu Orang sang ni Michael kibi kabu nabo Boleh kisahni kogya Orang sa Roti prasad phano phiyok na bagai Khakwar khai samung khlaiye tongo O tabu bo khlaino tongo Thya sa khlaiye thangnai Rangsa Orang sa Tama kok thai bai lop nani engke Khung ni kok thai si paye thango anile Kusuk te O birna Tolin bai tokha Hai nyo hai dai wai sa deputy CM no hamba ya farai Joto no khulung baikya Anir samung morono baikya Ya ba Mai gutung songgoi Mai khlai bongmani ba se kata ka saimaliya Kethatung kethayatung noro ehu human bagai ang bo phan mangkha Haini bai kise ya ba khorok bai ba Wak bahan mo jeng mai sama sengan hai ma tongta